Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ithe mayize ngaphambili ke izocacisa ngokusesikweni okubana ke bamsayinile pha umfana obizwa ngokubana nguNkanyiso Shinga, oyi-left back, umfana omdala odlala pha eEurope, ePortugal. Umfana omdala udlala itimu ebizwa ngokubana ke yi-FC Alverca. FC Alverca kumfana omdala uthe wabe ke usayina pha neqela ke leKaizer Chiefs ngokusesikweni ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ke mayize ngaphambili ke ivakalisa ezo ndaba lokubana ke lo mfana sebemsayinile ke ngoku ngokusesikweni ke lo kaNkanyiso Shinga. Nizawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs begqiba uchitha ke enye ke left back zayo pha uDove. iKaizer Chiefs banintsi abadlali seyibakhulule ke xa ndibala uDove ke ndibala ke oChivaviro, oBlom, osabelo Radebe, Ntwari. Ngoku iKaizer Chiefs iyasayina ke le ndodanyana njenge-left back. Kukho ke nabafana abafana noMako pha kula left back ke eKaizer Chiefs ke oCross bakhona abafana abadala pha kula left back eKaizer Chiefs. Xa ibuzwa ke iKaizer Chiefs ngonondaba ithi ke okokuqala nje ilungise into yokubana abafana abadala bakwazi ke ukulwa pha ke kwimidlalo yeConfederation Cup, njengoba niyazi into yokubana ke amakhosi athe aphindela pha eAfrika bathi ke bafuna ukwenza sure into yokubana ke banesquad esiqinileyo, position ke inabadlali ababini nabathathu, ngoba ke iKaizer Chiefs ke kule season izawuxakeka kakhulu ke kule season izawuqalwa ke baphulaphuli ke bephinda betsho bethi ke bayafunda ukubana bazenzele igama nakwezinye ikhaphu ezawudlalelwa apha eMzantsi Afrika, ukuquka pha uMakhaleng Cup, ukuquka pha ke ikhaphu ezifana umaNedbank Cup, bakwazi ke ukuzidifenda. Njengokuba niyazi into yokubana ke abafana abadala abazubakho pha kwi-MTN 8 ngoba baphele bengunumber 9, abakhwalifayanga ke pha kwimidlalo ke ye-MTN 8. Into ethetha ukuthi ke kwafuneka ke ngoku le season izawuqala abadlali bakanaphi balwe kakhulu ngokuzimisela ukwenza into yokubana ke kwisizini le bangaphinde bayenze into yokubana beyitimu engangeKaizer Chiefs ke bangakwazi uqualifya pha kwi-MTN 8. Injalo ke baphulaphuli ke amakhosi athi maweze ngaphambili ke azokunothula into yokubana ke ayibethelele isignature pha kaNkanyiso Shinga njenge-left back ke entsha pha yeqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala ke ebesuka pha kwilizwekazi iPortugal, ebaleka pha kulaa timu ebizwa ukubana ke yi-FC Alverca, umfana omdala ke kaNkanyiso Shinga. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake lingene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.